Nyob zoo tus me phooj ywg, zoo siab hnub no koj thiab kuv wb qee tau lub sij hawm muaj nuj nqis los sib ntsib sib tham txog peb txoj kev ntshaw kev npau suav, txoj kev xav tau hauv lub neej. Hnub no yog lub hwj tsam zoo kawg nkaus li, tseem qhib siab qhib ntsws los wb tham txog peb txoj kev ntshaw kev npau suav nyob hauv lub neej. Ua ntej wb yuav sib tham mus ntxiv no, kuv thov nug koj hais tias, ua li ne koj tus ua phooj ua ywg, ua kwv ua tij ua nkauj muam, koj puas muaj ib txoj kev npau suav zoo zoo thiab? Hnub no kuv yuav coj koj mus piav txog peb sawv daws noob neej txoj kev npau suav thuaj pais ntawm peb sawv daws. Kuv yeej paub hais tias peb sawv daws muaj kev npau suav los sav puas yog, thiab peb tej npau suav ntawd yeej muaj ntsis sib thooj xwb. Txawm yog hais tias feem ntau ces peb yeej xav kom peb muaj nyiaj, peb xav kom peb tsis txhob tshuav nuj tshuav nqis, tau mus ncig ntuj hauv lub ntiaj teb no nrog yus tus hlub thiab yus tsev neeg xwb sav puas yog? Mas no kuv yuav coj koj los peb los saib peb txoj kev npau suav ntawm no. Qhov ib, xav kom nrog luag muaj vaj muaj tsev zoo. Qhov ob, xav kom muaj nyiaj muaj txiaj. Qhov peb, xav kom muaj tsheb zoo nrog luag caij. Qhov plaub, xav kom tau mus ncig lub ntiaj teb zoo zoo nkauj no kom txhua nrho ua ntej yus laus tsam yus mus tsis tau lawm. Qhov tsib, xav kom yus muaj ib tsev neeg sib hlub, noj luag ntxhi haus luag ntxhi, noj sib hlub haus sib ce. Koj muab tej ntawm no coj los tso ua ke ces koj paub hais tias koj thiab kuv peb sawv daws puav leej yog neeg zoo thiab puav leej paub, puav leej ntshaw tej no tib si. Mas no peb los saib hais tias ua li peb tus npau suav no ne yuav ua cas peb thiaj muab tau tiag tiag li. Qhov loj tshaj plaws ces koj yeej xav kom koj yog ib tug neeg ua lag ua luam tau nyiaj ntau, koj thiaj li mus yuav tau tej vaj tej tsev uas peb tham dhau los ntawd zoo zoo ntawd los nyob, kom koj tau tsheb zoo los caij, thiab koj tau mus ncig lub ntiaj teb zoo zoo nkauj peb tham dhau los no, thiab kom koj tsis txhob muaj nuj muaj nqis, es kom koj xa tau koj tej tub tej ntxhais mus kawm ntawv qib siab kom txawj ntse nrog luag, tau laj tau kam zoo nrog luag ua. Thaum peb los saib qhov tseeb tiag tiag lawm, ces yog peb lub neej Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, ces feem ntau peb cov neeg khwv nyiaj nyob rau tid ces ib hlis no tau 200 mus hais 1000 dollar. Ces mas no koj yuav muaj nqi tsheb nrog luag them, koj yuav muaj nqi fais fab nqis, yuav zaub yuav mov noj, yuav ris tsho hnav, sam roj tsheb, them xov tooj, them internet. Koj nyob rau teb chaws Amelikas ces koj feem ntau ces koj tsuas khwv tau 2000 mus hais 4000 tuaj ib hlis. Ces thaum koj muab siv tas tej nyiaj no siv tas coj los them nuj them nqis, them nqi no xws li peb tham nqi tsheb, nqi fais fab, nqi zaub nqi mov, nqi ris tsho hnav, nqi roj, nqi xov tooj thiab ntau ntau yam nuj nqis. Tom qab ntawd txog thaum kawg ces koj tsis tshuav li lawm. Ces thaum kawg koj tus npau suav thiaj li tsis tshwm sim. Ces koj yuav los zaum tsawv quaj zoo li no, thiab rov qab tos txog fab lwm tiam xwb. Lub hlis twg los koj ua li no, lub hlis twg los koj ua li no, ces ib hlis dhau mus zuj zus, ib xyoos dhau mus zuj zus ces koj laus zuj zus ces lwm hnub koj laus ces koj kawg tos los fab lwm tiam xwb. Tus me phooj ywg, koj xav qhov no puas raug rau koj thiab puas muaj tseeb rau koj thiab? Yog muaj tseeb rau koj, thov koj qhib siab qhib ntsws los ntawm no. Kuv yuav coj koj peb mus saib ib txoj kev ntshaw kev npau suav thiab qhia lub tswv yim pub rau koj kom koj paub hais tias koj yuav ua li cas koj thiaj tawm tau. Ntawm no muaj ib tug neeg txawj ntse uas nim no qhia txog kev khwv nyiaj khwv txiaj nyiaj txiag ua hauj lwm li cas, lub npe hu ua Robert Kiyosaki. Nws qhia hais tias nim no koj yuav khwv nyiaj li cas koj thiaj khwv tau nyiaj thiab qhov nyiaj ntawd thiaj yog. Nws muaj ob txoj kev rau koj, txoj ib yog passive active income na. Active income no mas txhais tau hais tias koj yuav tsum mus nyob kiag ntawd khwv na. Koj yuav tsum mus nim no khwv tas zaj tas zog koj mus nyob ntawd koj thiaj tau noj. Ces ib mus ua mab ua suav qhev, mus ua mab suav zog. Qhov ob ces koj los ua ib lub lag luam ntawm koj tus kheej. Qhov ib ntawd ces hu tias nim no uas job, mus ua hauj lwm. Qhov ob ntawd no ces self employed na. Mas thaum koj mus ua hauj lwm no mas koj tsum tau mus raws caij raws nyoog raws li koj tus nais kham xaj, tus nais txib, tus nais khoo koj, ib hnub 8 xuab moos, 10 xuab moos, 12 xuab moos, 16 xuab moos, muaj tej zaum mas koj mob hlwb tsuas tuag xwb puas yog? Ho yog koj los ua koj tus nais ntawm koj tus kheej no mas ib hnub no mas koj tseem ua ntau tshaj 16 xuab moos lawm thiab na, tseem heev tshaj li lwm tus neeg khoo koj lawm thiab, koj xav li cas? Npaj no koj yuav tau los mus saib rau sab passive income nyob rau sab tod, koj los ua lag ua luam, ua cov lag luam loj thiab los ua ib tug investor muab nyiaj mus khwv nyiaj rau koj. Thaum koj yog ib tug employee lossis ib tug self employed, self employee no mas koj khoo koj tuag nthi xwb na, koj muab koj lub dag lub zog thiab koj lub sij hawm mus pauv nyiaj xwb. Thaum koj los ua lag ua luam thiab koj los ua ib tug investor no mas koj muab nyiaj mus khwv nyiaj rov rau koj na. Nco ntsoov nws sib txawv deb heev li os. Thaum koj ua employee no mas yog koj mus ua nyiaj qhev na, ho thaum koj los ua lag ua luam thiab ua investor no mas koj muab nyiaj ua qhev rau koj no na. Ces qhov no sib txawv deb npaum li no na. Mas koj ntsia tus tib neeg ntawm no ib tug neeg tiam sis hnav ob ce khaub ncaws. Tus neeg ua hauj lwm nyob ntawm tus I thiab tus S ntawm no uas yog koj yog ib tug neeg ua zog rau luag mab sua thiab koj ua zog rov qab rau koj, es koj ua 8 xuab moos, 10 xuab moos, 12 xuab moos, 16 xuab moos no ces koj khwv khwv tsis tau noj qab tsis tau hnav zoo li na, khwv khwv tag kev li. Ho thaum koj los ua lag ua luam thiab los ua ib tug investor no ces koj thiaj tau hnav ris tsho cauj cauj xub, thiab koj ntiav neeg ua rau koj xwb ces koj thiaj tau lub sij hawm mus thoob thiab mus ncig ntuj, koj thiaj muaj nyiaj ntau no na. Npaj no kuv yuav coj koj los saib lub lag luam tawm tshiab nyob rau ntiaj teb, yog ib lub lag luam nyob rau sab technology muaj khoom zoo heev li. Tus me phooj ywg, koj xav kom koj lub neej noj tsis txob hnav tsis txhawj, ib hnub mus ze zuj zus rau koj tus npau suav, es kom koj nrog luag muaj nyiaj muaj txiaj, puv txhab lossis puv nas, es kom koj yuav mus ncig ntuj thaum twg los tau, mus ntev npaum cas mam li los los tau, tsis tas txhawj txog tom tsev li, yuav coj koj tsev neeg mus nrog koj ntau lub teb chaws los tau no ces qhib siab qhib ntsis los ntawm no, kuv yuav piav ua tib zoo tom lub paus mus ti lub ntsis rau koj, seb koj ho puas txaus siab nrog peb taug txoj kev no, es koj thiaj li khiav dim ntawm qhov uas koj niaj hnub nim no txob txhawj es lub neej nim no noj tsis sov siab pw tsis tsaug zog na. Lub lag luam no hu ua World, WORLD. Lub lag luam no yog lub no, ces kuv yuav coj koj los saib lub no. Mas lub lag luam ntawm no yog lub lag luam tawm tshiab nyob rau ntiaj teb no, muaj cov technology zoo heev li los mus hloov peb lub neej, es koj qhib siab qhib ntsis los wb sib tham kom koj to taub. Ua ntej wb yuav tham mus ntxiv, kuv yuav hais rau koj hais tias kev ua lag ua luam kev khwv nyiaj no tsis muaj kev hav pab kas lav loo rau koj hais tias koj ua lag luam ces koj yuav tau npaum ub npaum no li na. Qhov no yuav yog koj rau siab thiab koj muaj laj lim tswv yim, koj paub thiab koj ua raws li peb cov uas tij qhia, peb cov xub xub los lawm qhia mas koj thiaj li yuav ua tau raws li qhov no zoo, koj thiaj tau nyiaj ntau na. Thov kom koj nkag siab li no. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam ib qho hauv lub ntiaj teb no yuav hloov tau ntiaj teb tib neeg lub neej ceev thiab ntau tshaj li technology lawm. Technology yog yam tshwm sim nyob rau ntiaj teb no ntau tshaj plaws. Feem ntau ces yog los rau ntawm sab siv xov tooj thiab internet. Leej hlob los txaus siab, leej yau los zoo siab siv na. Technology qhib tau lub qhov rooj dav rau koj thiab kuv peb tshaj txhua txhua yam nyob hauv ntiaj teb no, tshaj li qhov koj paub txog xav tau thiab to taub nkag siab. Dhau ntawd peb txoj kev noj kev nyob, kev ua sab ua si, ua lag ua luam, kev ntshaw kev npau suav lawm, muaj ib lub lag luam loj heev tshwm sim los rau ntiaj teb no tab tom yuav los hloov peb ntiaj teb tib neeg lub neej. Lub no yog lub kuv thov caw koj tus uas phooj ua ywg qee lub sij hawm qhib siab qhib ntsis los wb sib tham ntawm no ntag. Es ua zoo, tso kev nyuaj siab ntxhov plawv, tso nim no kev txob kev txhawj tseg, koj thiaj to taub txog zaj no. Koj saib ntawm no koj twb pom tau hais tias muaj peb tug neeg. Tus thib ib yog yawg hlob Bill Gates, yog tus tswv ntawm lub lag luam Microsoft, ib tug neeg nplua nuj heev nyob hauv ntiaj teb no. Nws nplua nuj los yog vim yog technology thiab nws ua lag ua luam li puag ta qhia rau koj ntawd. Tus thib ob yog yawg hlob Steve Jobs. Yog no lub npe twb hu ua Jobs kiag no yog twb tsis kam mus ua hauj lwm na, koj xav na, yawg xub ua lag luam na, mas yog nws yog tus tswv nyob rau ntawm lub npaum li xav Apple ua cov xov tooj nrov nrov hauv ntiaj teb no. Tus thib peb yog ib tug tub hluas xwb, nej ntsia tseem hluas hluas, lub npe hu ua Mark Zuckerberg, yog tus tswv lossis tus thawj, tuam thawj nyob rau hauv lub lag luam Facebook. Peb tug no yog neeg nplua nuj heev li. Yog li no hnub no ne, tom ntej ntawd ne, puas yog koj thiab kuv? Koj puas xav kom koj yog tug neeg nplua nuj li no thiab? Qhov opportunity lossis qhov ua kaj zoo zoo hauv lub neej no los ntsib koj los cuag koj no, yeej yog koj txoj koob txoj hmoov sawm thiab paub txog thiab, koj thiaj tau los ntsib lub lag luam no thaum ntxov ntxov tsis tau muaj leej twg ua na, es los ncav cab ncav nyoog raws cab raws nyoog. Yog li no koj puas xav kom koj yog tus tom ntej tus thib plaub ntawd thiab? Yog koj xav no ces kav tsij los nrog peb saib qhov no kom zoo zoo, koj thiaj li paub meej pom tseeb hais tias paus yog li cas ntsis yog li cas tiag tiag. Zoo siab txais tos koj los koom peb, los nrog peb mloog, los nrog peb saib lub lag luam hu World no. Lub no yog lub npaum li xav tsim tej twj ua neej zoo zoo, xws li xov tooj, internet thiab ntau tsav ntau yam los ua tus yuam sij qhib lub qhov rooj rau peb khwv noj khwv haus, txhim kho peb lub neej kom peb lub neej noj tsis txob hnav tsis txhawj, muaj nyiaj txiag nplua lug nplua mias, ua me tau ntau ua ntau noj tsis tas, txaus coj mus ntiav dag, siv tsis txog txaus coj mus ntiav zog. Es kom koj ua zoo los saib qhov no. Lub lag luam ntawm no ua tau mus zoo heev li, tom qab tshwm sim los mus tau plaub xyoos ntau no xwb, lub lag luam no dhau mus ua ib lub lag luam muaj koob nrov npe nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Xws li koj saib ntawm sab laug saum toj saud los mus rau sab hauv los mus rau sab xis, koj yuav pom tau hais tias lub lag luam no ua tau mus zoo zoo, yeej vim yog tus tuam thawj tswj nyob ntawm lub lag luam no yog ib tug neeg ntse. Ua lag luam tau plaub xyoos xwb ntiaj teb twb pov npav rau nws ua ib tug ntawm 10 tus tswv tuam txhab ua tau zoo tshaj ob xyoos sib law sib liag. Dhau li ntawd los rau qhov thib ob ntawd koj twb pom tau hais tias ntawm 100 lub tuam txhab ua tau lag luam mus zoo thiab mus ceev tshaj nyob ntiaj teb no, lub no yog lub ib lub, lub no yog lub thib rau. Dhau li ntawd koj los mus saib rau hauv qab qhov kawg kiag hauv, koj pom tau tias ntawm 10 lub website uas neeg tuaj mus saib heev thiab coob tshaj plaws hauv ntiaj teb no, lub lag luam no lub website yog lub neeg tuaj saib coob thib plaub nyob rau hauv ntiaj teb no. Dhau li ntawd koj ho los mus saib rau ntawm nruab nrab ntawd, ntawm 100 lub tuam txhab khwv tau nyiaj ntau thiab ruaj khov tshaj plaws hauv ntiaj teb no, lub no yog ib lub thiab. Npaj no koj los saib rau qhov kawg, ntawm 150 tus neeg khwv tau nyiaj ntau tshaj plaws nyob rau sab kev lag luam, peb hu tias direct sales lossis network marketing no, muaj cuaj tug yog cov uas khwv tau nyiaj ntau thib ib txog thib 150 los ntawm lub lag luam no. Plaub xyoos xwb twb muaj cuaj tus neeg los txog qhov no lawm, lawv twb dhau mus ua maj xes thim lawm. Ua li koj puas xav kom koj yog ib tug tiag? Ntxiv mus ntawm no, kom koj to taub nkag siab hais tias lub lag luam World Global Network no yog ib lub lag luam ruaj khov lawm nyob rau teb chaws Amelikas, lawv twb muag stocks lawm. Lawv tus stock symbol yog WRMT. Yog koj txaus siab lossis leej twg txaus siab xav yuav lawv cov stock los yeej meem mus yuav tau tib yam nkaus. Yog sawv daws tug lawm na, nws tsis yog ib lub company uas yog lawv tug kheej xwb, nom tswv twb qhib kev rau lawv muag stocks lawm. Npaj no peb ho los mus saib txog kev lag kev luam nyob rau ntiaj teb no. Koj puas to taub nkag siab, puas pom tau hais tias lub lag luam World Global Network no los ua tau 4 xyoos xwb, dhau mus ua lub tuam txhab uas ua technology loj hlob ceev thib ib nyob hauv ntiaj teb no lawm? Ntau tshaj 700 txhiab tus neeg twb los koom rau lub lag luam no lawm. Xyoo tas los no xwb cov neeg ntawd twb khwv tau 150 lab dollar los rau lawv lub neej, txhim kho lawv lub neej lawm. Qhov no koj yuav tsum tau nrog peb pom qhov no kom tseeb tseeb. Tsis tas li no xwb, World Global Network kuj muaj hoob kas nyob ntau lub teb chaws hauv ntiaj teb no lawm. Lub thib ib ntawm lub hauv paus tuam txhab ces teb chaws Amelikas na, ces peb tseem muaj hoob kas nyob rau Singapore, India, Suav teb, Lavxias teb, Ireland, Dubai, Tunisia, Brazil, Colombia, Turkey, thiab peb kuj tseem muaj nyob rau Thaib teb, Kaus Lim teb, Nyab Laj teb, Colombia thiab lub teb chaws Paraguay na. Dhau li no, peb yuav los tham txog kev lag kev luam nyob sab technology. Kuv yuav los mus nthuav kev paub kev kawm pub rau koj tus ua phooj ywg kom koj tau kawm, kom koj to taub nkag siab thiab pom dav me ntsis. Sab kev lag luam nyob rau ntiaj teb no tam sim no ces lub xov tooj zoo zoo uas siv tau internet ceev ceev ntawd yog ib qho lag luam loj tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no lawm. Leej hlob los txaus siab, leej yau los zoo siab, tsis muaj ib tug neeg yuav tsis nyiam tsis txaus siab, yuav tsis muaj ib tug tib neeg yuav tsis xav tau qhov no li. Yog li no qhov no thiaj dhau mus ua ib qho kev lag luam loj tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Suav hnub suav hmo neeg siv coob zuj zus coob zuj zus coob zuj zus lawm xwb. Peb tab tom yuav mus rau qhov neeg yuav siv coob tshaj plaws rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Niaj hnub nim no cov tib neeg khwv tau nyiaj ntau tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no, ces tsuas yog cov neeg ua lag ua luam sab xov tooj thiab internet no xwb, los yog cov npaum li xav loj loj ua lag luam rau sab xov tooj thiab internet no xwb. Lawv yog cov tau nyiaj ntau tshaj plaws ntawm no xwb. Ib xyoos no tib neeg los siv coob lawm zuj zus, ntau tshaj 200 percent tau ib xyoos. Qhov lawv ua tau li ntawd yeej vim yog lawv muaj nyiaj los mus build tau cov tower lossis cov ncej xam nyas nyob rau ntiaj teb no. Es thaum koj thiab kuv peb los siv peb yuav tsum tau siv lawv cov xam nyas xwb, peb tsis dim li. Ces yog li no lawv thiaj tau nyiaj na, tsis muaj cov xam nyas no ces koj siv tsis tau li. Ces koj yuav siv lawv cov xam nyas lawm ces koj yuav tsum poob nyiaj rau lawv xwb li thiab tag. Yog li no qhov no puas yog ib qho tsim nyog koj thiab kuv peb yuav tau los mus xav seb peb yuav ua li cas peb thiaj los sib txeeb rau pob nyiaj no noj thiab. Tsis hais xov tooj lossis internet puav leej siv xam nyas xwb, tiam sis mas hais txog ntawm internet no ces koj yuav siv cov xam nyas peb ntsis plaub ntsis no no ces cov npaum li xav ntawd yog cov uas lawv yuav tsum tau mus thov kev tso cai ntawm nom tswv poob nyiaj txog billion billion dollar lossis lus Nplog lus Thaib lawv tias twb twb dollar. Ces lawv thiaj li ua tau cov ncej xam nyas internet no rau sawv daws siv, ces lawv thiaj muag kim kim heev, ces koj thiab kuv peb siv tas hnub tas hmo, peb tseem quav tshaj quav yeeb quav tshuaj quav dej quav cawv lawm thiab na. Ces yog li no no ces peb yuav siv txhua txhua hnub ces peb thiaj poob nyiaj rau lawv no na. Npaj no peb ho los mus saib txog hais tias lub lag luam World Global Network no lub tswv yim los ua cov xam nyas no ne peb ho ua li cas, es ho qhov no ho yooj yim thiab pheej yig tshaj cov npaum li xav loj loj ntawd ua pes tsawg tauj. Peb ua tau ib lub no tshuab xa xam nyas hauv ntiaj teb no hu ua lub space station no. Ces peb yuav los ua cov xam nyas no thoob ntuj rau ntiaj teb tib neeg siv. Peb siv qhov txoj kev uas tsis siv license zoo ib yam li Wi-Fi xwb. Txoj kev ntawd hu ua 5 gigahertz no na. Qhov no yog lub tswv yim yaum koj los nrog peb saib hnub no, es koj thiaj li to taub nkag siab thiaj paub tias qhov no thaum koj los yuav tau ib lub space station ntawd lossis World Global lub tswv yim es muag lub space station rau hauv ntiaj teb no, koj yuav ib lub kuv yuav ib lub, ces peb muab cov no coj los teeb ces xa xam nyas thoob ntuj. Zoo ib yam li thaum peb los ua zej ua zos es ua ntej peb tsis tau los ntawd tsis muaj zej muaj zos muaj hav zoov xwb, tiam sis koj los ua ib lub tsev kuv los ua ib lub tsev ces tom nco xwb ces peb dhau mus ib lub zos lawm ces lub zos ntawd loj zuj loj zuj zus los ntawm cov no xwb. Mas World Global Network ua lub network uas xa xam nyas thoob ntuj no ces tib yam nkaus li no thiab, yog muab lub space station coj los ua qhov chaw xa xam nyas na. Mas lub space station ntawm no ib ntsis kuv yuav piav kom meej meej rau nej tom qab es kom nej thiaj to taub hais tias lub space station no ua hauj lwm li cas. Ces yog li no thaum koj thiab kuv peb los mus yuav lub space station ntawm no coj los teeb rau hauv lub ntiaj teb no lawm, peb teeb rau hauv vaj hauv tsev, tom kiab tom khw lossis tom hoob kas lawm, ces yog muaj leej twg siv, tsis hais koj kuv lossis ib tug lub qhab twg siv, ces thaum no ces tau nyiaj ces lawv them nyiaj tuaj rau peb, ces peb khwv tau nyiaj zoo ib yam li tej npaum li xav ua lag luam muag xov tooj thiab internet lawm. Zoo ib yam li teb chaws Amelikas no nej twb hnov hnov lawv hu ua AT&T, T-Mobile, Sprint thiab Verizon lawm. Ho nyob li teb chaws Los Tsuas nej twb hnov txog ETL, Unitel thiab Lao Telecom lawm. Lawv tau nyiaj li cas ces peb tau nyiaj li ntawd lawm thiab no na. Ces peb los nrog lawv sib kheej kham sib txeeb cov lag luam no, peb los ua lag luam sib txeeb muag xam nyas internet thiab xov tooj rau ntiaj teb tib neeg siv hauv lub ntiaj teb no thoob ntuj na. Ho lawv no mas lawv ua ntawm ib lub teb chaws xwb, ho peb mas peb ua thoob ntuj kiag no na. Lub lag luam World Global Network no Peb qhov mCell Network no lossis cov xa nyas no peb hu ua mCell Network. Qhov no yog thawj lub lag luam uas peb ua thoob ntuj thiab tib lub lag luam uas peb muab tau internet ntau siv ywj siab ywj ntsws thiab hu tau xov tooj thoob ntuj nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no. Ho yog koj nqa koj lub xov tooj tawm ntawm koj lub teb chaws ntawd mus, koj siv tau nyob rau 86 lub teb chaws hauv ntiaj teb no. Nws ua hauj lwm txuas tau nrog cov npaum li xav loj loj xws li Unitel, ETL, Lao Telecom lossis xws li nyob teb chaws Amelikas yog AT&T, T-Mobile, Sprint thiab Verizon lawv. 200 lub lag luam loj loj li no koom nrog peb thiab peb ua tau li no thoob lub ntiaj teb no los yog nyob rau 86 lub teb chaws hauv ntiaj teb no lawm. Ces thaum koj nqa koj lub xov tooj mus rau ntawm 86 lub teb chaws no ces koj tsis txom nyem siv xov tooj thiab xa nyas xov tooj thiab xa nyas internet lawm. Koj lub xov tooj no puav leej ua hauj lwm nrog cov no tib si thiab. Ces thaum tib neeg los mus siv cov ntawm no ces peb tau nyiaj na. Ntawm qhov ntawm no yog peb lub space station, nej pom yog lub dub dub nyob hauv qab no ntawm tus txiv neej kov kov no nws tab tom tham xov tooj tab sis nws tham nrog peb lub space station xa xa nyas internet thiab hu xov tooj mus thoob ntuj li qhov pas tag nyuam qhuav tham tag los ntawd. Ces qhov koj thiab kuv peb yuav tsum tau ua ces yog ib leeg yuav ib lub space station zoo li no coj los tso hauv tsev, hauv hoob kas lossis tom kiab tom khw qhov twg los xij koj. Peb yim yuav tau ntau lub ces yim zoo xwb, peb yim tau nyiaj ntau xwb. Cov nyiaj tau los ntawm no lub lag luam World Global Network lawv yuav rau 70% lawm, lawv muab 30 mus rau 40% ntawd coj los faib rau koj thiab kuv peb. Peb tsis yog cov ua, tab sis mas peb tau me ntsis nyiaj thiab. Koj nyob teb chaws Los Tsuas, kuv nyob teb chaws Amelikas, koj nyob Fab Kis, kuv nyob Suav teb los cov nyiaj no peb sib faib sib npaug na. Tsis tas koj yuav txawj txawj khwv, koj tsis txawj khwv li los peb yeej faib peb cov rau koj tib si thiab. Zoo ib yam li thaum ub peb mus yos hav zoov nuv ntses tua nas tua noog xwb, peb nuv tau los peb sib faib na. Dhau li no los mus qhia me me rau nej txog ib lub moos kho mob kho nkeeg tawm tshiab nyob rau ntiaj teb no hu ua Helo no na. Lub no kuv yuav muab piav kom meej meej rau nej hauv paus ti hauv ntsis kom nej paub hais tias lub no yuav pab tau peb ntiaj teb tib neeg lub neej thiab txoj sia zoo li cas rau li cas. Dhau li no peb ho muaj uas nim no ib daim SIM card peb hu tias mSIM Global, daim no yog internet nkaus nkaus xwb. Ib xyoos twg koj them yog 119 dollar, ces koj muab xam raws hli ces ib hlis no 10 dollar, koj tau 50 nkeeg internet siv ywj siab ywj ntsws ntawm lub hlis ntawd. Li no txhua txhua hli mus rau 12 lub hlis rau tom ntej. Qhov no yog internet nkaus nkaus xwb na. Daim mSIM Global ntawm no koj muag rau cov tib neeg siv Samsung Galaxy, siv iPhone los tau. Ho yog leej twg ho xav siv peb lub xov tooj los, qhov no los yeej ua hauj lwm rau tau tib yam nkaus thiab no na. Peb lub xov tooj yog lub hu ua Space Phone 5GS ntawm no. Ces koj pom tau hais tias peb lub xov tooj ntawm no yog lub xov tooj tsis loj pes tsawg, zoo zoo nkauj. Lub xov tooj no yog lub xov tooj ua tau tawm tshiab nyob rau ntiaj teb no. Yog lub xov tooj uas txais tau cov xam nyas muaj zog tshaj plaws hauv ntiaj teb thiab siv tau internet ceev tshaj plaws li kom ywj siab ywj ntsws. Yog lub xov tooj uas muaj lub nim no teeb cig ntawm nim no xub ntiag thiab tom qab tib si, hmo ntuj ntawd koj thaij ces koj thaij koj los cig, koj thaij lawv los cig na. Lub xov tooj ntawm no yog lub xov tooj tawm tshiab tshiab nyob rau ntiaj teb no, tsim nyog peb txhua leej txhua tus yuav tau los yuav thiab yuav tau los siv lub xov tooj no thiab. Dhau li ntawd peb muaj lub Space Station pas tag peb tham tham ntawd uas yog lub dub dub loj ntawm no na. Lub no yog ib lub nim no tshuab xa xam nyas internet ntawm koj lub tsev, ntawm koj lub hoob kas, ntawm koj lub kiab lub khw mus li 300 daj ib puag ncig ntawm koj ntawd. Ces koj muaj peev xwm muab cov xam nyas no xaub rau tib neeg siv tau ywj siab ywj ntsws, koj tau nyiaj thiab. Lub Space Station ntawm no tus nqi koj yuav thawj thawj zaug yog 500 dollar xwb, tiam sis koj muab coj mus xaub tau rau 30 leej neeg nrog koj siv, ces koj yuav nyiam yuav nim no ib tug no 1 xees, 1 xees 5 los nyob ntawm koj xwb, koj yuav 50 phav xwb los nyob ntawm koj xwb, yog koj nyob rau Thaib, Los Tsuas, nim no Nyab Laj teb na. Ho koj nyob rau Amelikas, Fab Kis, Australia los lwm teb chaws no ces koj xaub ib hlis no koj yuav 10 dollar, 20, 30 dollar xwb los tau. Ces koj tau qhov nyiaj no los pab koj lub neej thiab los pab koj txoj kev lag kev luam thiab. Dhau li ntawd npaj no ho los mus tham me ntsis ntsig txog lub Space Station Mini, yog lub tus ncej xam nyas mwm thwm koj nqa nrog koj ntawm koj lub cev mus ub mus no mus ncig ntuj. Qhov peb hais rau nej hais tias yog koj tau lub no lawm no ces koj mus thoob thiab ncig rau 86 lub teb chaws, raws li koj txoj kev ntshaw kev npau suav ntawd koj tau internet siv ywj siab ywj ntsws tsis tu li. Ces yog lub no na, lub no nws yog koj lub mCell MiFi router, es koj nqa tau nrog nraim koj me me luaj koj lub xov tooj xwb, ntsaws hnab ris xwb, ces koj mus rau qhov twg los xij koj siv tau qhov ntawm no. Lub no nws kuj pab tau rau koj siv hais tias ua li no ua qhov chaw xaj fais fab rau koj lub xov tooj thiab thaum xov tooj tas na. Yog koj tsis siv li no ces kav 100 xuab moos, yog koj muab siv tas li tas li no ces kav 8 mus rau 12 xuab moos na. Ok, ces qhov no yog ib qho uas yuav pab tau rau koj kom koj tau internet siv thiab tau hu xam nyas. Mas nim no qhov no yog ib qho tseem ceeb rau peb sawv daws. Koj yuav qhov no los siv los tau, koj los pab peb muag qhov no rau lwm leej lwm tus kom koj tau nyiaj los tau, qhov no yog ib qho zoo heev. Dhau qhov no peb ho los mus tham txog lub Helo puas tas kuv tham rau nej ntawd na. Lub Helo no yog ib lub moos kho mob kho nkeeg, tswj hwm kev noj qab nyob zoo thiab kev kaj siab pub rau peb sawv daws. Kuv yuav muab lub no piav paus ntsis kom meej meej rau nej vim lub no yog ib lub tawm tshiab nyob rau ntiaj teb. Ntiaj teb tsis tau pom dua, ntiaj nrag tsis tau hnov dua, peb sawv daws yeej tsis tau paub qhov no meej li ces peb yuav tau kawm me me kom peb thiaj paub meej thiab. Thawj thawj zaug nyob rau lub ntiaj teb no vim koj thiab kuv peb khwv khwv peb tsis muaj sij hawm pheej yuav mus ntsib thaj maum tas li tas li thiab peb tsis muaj nyiaj npaum them rau thaj maum. Yog li no hnub no txoj kev kho mob kho nkeeg hnub tom ntej no yuav yog txoj hais tias koj yuav los mus muab ib qho khoom lossis ib qho tshuaj tso kiag ntawm koj lub cev, es koj txog twg los nws kho koj tab loj txhua txhua hnub 24 xuab moos no ces qhov no yog lub tswv yim kho mob tshiab nyob rau tiam 21 no na. Ces lub lag luam World Global Network no yog lub ua tau thawj thawj zaug nyob rau hauv ntiaj teb no xwb. Lub moo no tos nws ho pab tau peb ntsib kev noj qab nyob zoo lawm vim lawv tso lub pob zeb, pob zeb germanium no rau hauv. Lub pob zeb no yog lub pob zeb kho mob kho nkeeg. Cov neeg kawm ntaub kawm ntawv mus rau sab kho mob lawv yeej puav leej paub txog qhov no tib si. Nws yog tus number 32 hauv phau chemistry book lossis phau ntawv qhia chemistry, number 32 na, nws qhov symbol yog Ge. Qhov no yeej kho tau mob tiag tiag li. Nws muaj ib co natural antioxidant lossis nws kho tau peb cov roj ntsha no kom khiav zoo. Dhau li ntawd qhov thib ob tuaj lawv tso ib lub ntsev tuaj pem lub roob Himalaya uas yog lub roob siab tshaj plaws hauv ntiaj teb no tuaj. Lub ntsev ntawm no tawv tawv li lub pob zeb thiab tab sis nws qab qab ntsev. Lub ntsev no nws muaj 84 hom mineral thiab elements uas zoo li peb muaj nyob hauv peb lub cev. Ces thaum koj coj lub no los no ces lawv sib tham ces lawv pab koj lub cev kom roj ntsha khiav zoo, koj thiaj li ntsib kev noj qab nyob zoo. Ib ntsis kuv yuav piav qhov no kom meej tshaj qhov qub rau koj thiab es koj thiaj paub tias qhov no yog ua hauj lwm li cas kiag. Lub moo kho mob kho nkeeg ntawm no nws yog thawj thawj qhov uas muaj no ntiaj teb tib neeg ua tau uas tseem ceeb thiab muaj zog tshaj plaws los mus rau peb coj ntawm peb txhais tes los kho mob kho nkeeg. Nws xam maj qhia tau hais tias koj zoo siab lossis koj nyuaj siab lossis koj chim siab kom koj paub tswj koj tus kheej. Nws xam maj qhia tau hais tias koj nquag los koj nkees, koj sab los koj zoo li cas. Nws xam maj qhia tau hais tias koj puas tsaug zog txaus lossis tsaug zog tsis txaus tej no. Nws xam maj qhia tau rau koj hais tias ua li koj puas exercise txaus lossis koj ho nyob dawb doog lawm koj yuav tau exercise thiab es thiaj li pab tau rau koj. Xam maj paub hais tias koj, xam maj qhia tau rau koj hais tias koj cov roj ntsha no khiav ceev khiav qeeb khiav li cas thiab koj lub plawv ntoj li cas roj ntsha khiav li cas thiab xam maj pab tau rau koj mus rau sab ECG cov technology tawm tshiab no thiab pab qhov no kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo. Kuv yuav muab piav meej meej rau daim slide no. Nyob rau peb lub neej tiam 21 no peb ua neej rau lub neej vam vam meej heev lawm. Peb muaj tej xov tooj zoo zoo, peb muaj tej khoob fais fab thiab peb muaj computer, muaj ntau tsav ntau yam peb siv hauv peb lub neej. Qhov no xa ib co fais fab tuaj mus tom peb lub cev ua rau peb muaj mob muaj nkeeg, ua rau peb cov muscle uas nws nruj nruj thiab nws tsis ua hauj lwm zoo thiab ua rau peb lub cev no noj tsis qab nyob tsis zoo, muaj mob muaj nkeeg thiab laus sai thiab teeb meem ntau tsav ntau yam na. Es nej tsis paub txog qhov no ces npaj no kuv yuav piav meej meej rau nej kom nej paub hais tias yog li cas kiag. Mas cov ntawm no Amelikas hu tias positive ions. Cov positive ion ntawm no nws yog ib co fais fab uas nws muaj npuaj thiab laus nyob rau ntawd. Ces thaum nws tuaj ntau tuaj ntau tuaj thiab nws nyob tsis thwj toob nej ntsia ob tug txiv neej no, yog yuav muab hais tiag tiag ces tib tug xwb. Tus sab laug nej pom nws cov npuaj thiab laus no nyias nyob nyias tsis muaj qab muaj quag ces ua rau nws muaj mob muaj nkeeg zoo li peb Hmoob pheej tias mob laug mob laug. Koj pw ib hmos sawv los ces zoo li koj mob mob laug. Ok, tiam sis mas tus nyob sab xis no koj coj lub moo no lawm no ces tus tsis muaj lub moo coj no ces nws nyias nyias nyob nyias tsis muaj qab muaj quag. Tus muaj lub moo coj lawm ces lub moo no muab kho rau nws nim no uas zoo zoo li no lawm ces npuaj thiab laus, npuaj thiab laus, laus thiab npuaj li no ces nws los pab tau no ces ua rau koj tsis muaj mob muaj nkeeg. Tsis tas li ntawd xwb, koj saib rau tus txiv neej sab laug no koj twb pom tias nws muaj tsib qhov npuaj plaub qhov laus yom. Ua cas koj los txog rau ntawm tus txiv neej sab xis no ho muaj plaub qhov npuaj plaub qhov laus lawm xwb? Lub moo no muaj ib qhov npuaj ntawm no lawm na. Mas yog li no thaum cov fais fab no tuaj ntau tuaj ntau ces nws thiaj tom koj kom koj muaj mob. Ces lub moo no xam maj muab cov fais fab ntawd nqos lawm tsis pub tom koj na. Ces lub moo no tseem ceeb npaum li no rau koj thiab kuv peb txoj kev noj qab nyob zoo hauv peb lub neej. Mas lub moo no yog koj tus kws kho mob saib xyuas koj qhov xub qhov phaj 24 xuab moos tau ib hnub, 7 hnub tau ib as thiv, 365 hnub tau ib xyoos rau koj. Saib xyuas koj tab loj li koj txog twg los nws pab koj. Qhov no yog qhov ntiaj teb tib neeg txaus siab thiab nyiam tshaj plaws nyob rau tiam 21 no. Yeej vim yog tiam 21 no koj thiab kuv peb khwv khwv peb tsis khoom los ntsib thaj maum, peb tsis khoom mus hoo maum, peb tsis khoom mus qhov twg li, thiab peb tsis muaj nyiaj npaum yuav mus hoo maum ces peb yuav tsum yuav tus thaj maum es koj yuav ib zaug xwb ces take care koj lub neej txhua txhua hnub 24 xuab moos mus ntxiv rau hnub tom ntej lawm. Lub moo ntawm no lossis lub moo ntawm no nws xam maj xa cov nim no uas qhov mus lossis xam maj xa cov information ntawd rau koj tawm ntawm koj lub computer lossis koj lub xov tooj qhia rau koj hais tias koj puas noj qab nyob zoo, thiab nws xam maj xa tau tsib leeg nrog rau koj, plaub leeg nrog rau koj ces tag nrho nej tsib leeg. Ces kom koj paub hais tias ua li koj niam koj txiv ne puas noj qab nyob zoo, koj tus poj niam tus txiv ne puas noj qab nyob zoo, koj tus tub tus ntxhais ne puas noj qab nyob zoo. Tej no los mus tshwm sim rau koj tib si kom koj thiaj li paub, nim no koj thiaj li tsis txob tsis txhawj. Thaum hais tias tseem mob me xwb ces koj twb mus nrhiav tshuaj kho lawm, tsis cas pes tos mob loj loj ces tos nco ces cia li kho tsis tau lawm, tsis txhob ua li no na. Vim hais tias peb txoj sia muaj nuj nqis heev, koj thiab kuv peb yog peb tsis hlub peb tus kheej, peb tsis take care peb txoj sia ces tsis muaj leej twg yuav hlub peb li na. Thaum koj muaj mob muaj nkeeg lawm, txog thaum kawg koj tus hlub, koj tus txij tus nkawm los twb yuav tsis hlub koj lawm thiab os, rau qhov koj muaj mob muaj nkeeg koj pab tsis tau nws lawm na. Ces peb txoj sia thiab peb qhov txuj qhov phaj no mas tseem ceeb rau peb tiag tiag li. Dhau li ntawd xwb, ntawm lub moo no nws tseem muaj ib lub nias nias nyob tom tav thiab na. Lub no hu tias txhob nyuaj siab, Amelikas hu tias don't panic. Lub no yog ib lub button es koj nias nias na, mas thaum twg koj ntsib laib ntsib cuam poob koj lossis koj mus poob zoo lossis koj muaj accident sib raug muaj mob lossis koj mus qhov twg koj los tsis tau muaj teeb meem los ces koj nias lub no xwb ces nws hu rau koj tsib tug neeg pas tas peb hais ntawd, thiab qhia lawv hais tias koj nyob qhov twg kiag, vim nws muaj lub GPS nyob hauv lub moo no thiab. Ces lawv thiaj tuaj pab koj tuaj cawm koj. Yog koj nyob rau cov teb chaws vam vam meej xws li Amelikas, Fab Kis, Australia, Canada, lossis Mev teb lossis cov teb chaws uas muaj laib muaj cuam ntawd mas koj yuav tau muaj lub no coj. Tsis li no xwb, thaum koj mus raug laib raug cuam poob lossis koj mus yos hav zoov tua nas tua noog, koj mus thoob thiaj pab pem nim no hav zoov tej no lawm es ua rau koj tsis nco qab xav nim no uas dab tsi li tos nco cia li muaj teeb meem lawm ces thaum no ntag lauj, thaum muaj teeb meem ntawd xov tooj hu tsis tau li lawm koj yuav ua li cas? Koj ua tsis tau li cas li lawm na. Ces txog thaum kawg ces koj kawg yuav tau yuav lub moo no los ua koj tus cawm seej los pab koj lawm xwb. Mas qhov no tseem ceeb tiag tiag li cov me phooj ywg, lub moo no thiaj li tseem ceeb rau peb. Lub moo ntawm no qhov pab tau peb kiag ces nws xa cov fais fab me me tuaj nkag rau hauv koj cov roj ntsha hauv koj lub cev zoo ib yam li luag tej xov xoo fais fab, ces nws mus ua kom koj cov roj ntsha thiab cov oxygen thiab cov dej nyob hauv khiav zoo tshaj qhov qub peb tauj. Ces thaum nws khiav zoo tshaj li no lawm ces nws pab rau koj lub cev noj qab nyob zoo xwb. Koj cov ntshav mus txog qhov twg ces nws mus txog qhov ntawd ces nws zoo xwb. Vim koj cov ntshav no nws muaj oxygen nyob rau hauv, nws muaj dej nyob rau hauv, nws muaj hluav taws nyob rau hauv, thiab nws muaj zaub muaj mov muaj nqaij muaj txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv es nws thiaj mus pab tau koj lub cev na. Ces koj cov ntshav txog qhov twg ces koj txoj kev noj qab nyob zoo txog qhov ntawd. Mas lub moo no thiaj tseem ceeb npaum li no, tsim nyog peb txhua leej txhua tus los yuav los coj thiab los pab muag rau kwv tij neej tsa kom peb cawm tau peb cov neeg no noj qab nyob zoo es txhob tos thaum lawv twb mob mob yuav tuag lawm mas nrhiav tshuaj kho rau. Ua li ntawd nws yuav lig heev rau peb na. Tus me kwv tij lossis tus muam tus phooj tus ywg zoo, hnub no koj thiab kuv wb qee lub sij hawm los sib ntsib sib tham txog qhov lag luam no tom paus ti tom ntsis los mus txog rau qhov no lawm, mas kuv hais rau koj hais tias txog caij lawm na, koj thiab kuv peb yuav tsum tau los mus nrhiav kev lag kev luam los mus txhim kho peb txoj kev noj qab haus huv thiab los mus nrhiav nyiaj pab peb lub neej thaum peb tseem hluas no. Yog peb tsis ua li no ces yav laus ces peb yuav txom nyem na. Es thaum koj tseem hluas koj tseem khov kho tseem ua tau ces kav tsij los nrog peb ua lub lag luam no, kav tsij los nrog peb nrhiav txoj kev khwv noj khwv haus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj ntawm lub lag luam no, es kom koj thiaj mus ib hnub mus ze zuj zus rau koj tus npau suav. Mas yav tas los koj thiab kuv peb ib txwm mus ua lag ua luam mus ua mab ua suav zog ua mab ua suav qhev xwb, peb mus khwv rau luag xwb. Hnub no txog caij lawm na, peb yuav tau los khwv rau peb tus kheej los raws peb tus npau suav es los nrhiav ib lub neej zoo zoo, es Meskas hu tias lifestyle. Es koj yuav mus qhov twg los noj tsis txob hnav tsis txhawj, mus ntev mus luv los thaum twg koj los los tsis muaj leej twg hais koj. Es kom koj tau mus ncig ntuj zoo zoo hauv lub ntiaj teb no nrog koj tsev neeg thiab koj tus hlub, es thiaj li tsim nyog koj ua ib zaug neeg nyob hauv lub ntiaj teb no. Txog caij txog nyoog lawm tiag tiag li na, yus yuav tau los raws yus tus npau suav rau yus xwb, es txhob mus raws lwm tus neeg tus npau suav rau lawv lawm. Txoj kev nim no yuav los xaiv qhov no ces yog koj txoj kev na. Kuv twb muab piav hauv paus tuaj mus txog rau tam sim no lawm, kuv twb piav meej meej li no rau koj. Vam thiab cia siab hais tias koj yeej to taub kuv cov lus ntau ntau kawg nkaus li lawm. Es koj yuav txiav txim siab hais tias koj yuav niaj hnub nyob lub neej txom txom nyem li qub, ua liaj ua teb, ua mab ua suav qhev, ua mab ua suav zog lossis lam khwv hnub noj hnub khwv hmo noj hmo thiab ua tej lag luam me me li koj niaj hnub ua ntawd xwb, los koj yuav los nrog peb ua lub lag luam loj loj uas thoob ntuj, es koj tau mus thoob thiab hauv lub ntiaj teb no txog twg los koj ua tau tib si. Tsuav yog lub teb chaws ntawd qhov chaw koj mus ntawd muaj tib neeg txawj siv xov tooj thiab txawj siv internet xwb ces koj yeej ua tau tib si, khwv tau nyiaj tib si. No los qhov no yog ib txoj kev peb qhib rau koj, coj koj los koom peb na, es kom koj tau mus ncig ntuj hauv lub ntiaj teb no kom tsim nyog rau koj, es tsis txhob tos fab lwm tiam tus me phooj ywg. Rau qhov koj tus hlub nws hlub hlub koj, nws xav kom koj los mus khwv nyiaj muaj nyiaj muaj txiaj ntau, es coj nws mus ncig ntuj hauv lub ntiaj teb no kom tsim nyog neb ua ib zaug txij nkawm lossis ua ib zaug hluas nkauj hluas nraug nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab, es thiaj li tsim nyog neb los mus yug ua neeg rau tiam no. Tsis txhob cia lub hwv tsam lossis lub au kaj no dhau mus, vim hais tias nim no tej kev zoo zoo li no tsuas tsawg li muaj ib zaug rau koj xwb. Los nrog peb ua lag luam nyob rau hom lag luam uas loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no, uas yog xov tooj thiab internet hauv ntiaj teb no. Thaum kawg no ces kuv hais li no rau koj, hais txog kev lag kev luam, kev khwv noj khwv haus, kev khwv nyiaj khwv txiaj ces yog kev sib tw xwb, es koj tsis txhob ua lub siab qeeb kiag li tus me phooj ywg na. Kev sib tw xwb, kav tsij los hnub no los koom peb, peb yuav tuav koj tes thiab yuav qhia koj, peb yuav muab ntau yam video los pab koj, es thaum koj saib lub lag luam no hauv paus ti hauv ntsis lawm, tshuav qhov twg koj tsis to taub los koj yeej meem tiv tauj sau ntawv hu xov tooj rov qab mus nug tus neeg uas muab zaj video rau koj, es nws mam piav kom meej tshaj ntau tshaj qhov no rau koj, koj muab lus nug li cas los nws mam teb rau koj, es koj thiaj li paub yuav los ua li cas koj thiaj los koom tau lub lag luam ntawm no los nrog peb khwv nyiaj kom koj mus tau rau koj tus npau suav hauv koj lub neej. Es zoo siab ntau koj tseem qee lub sij hawm los wb sib ntsib hnub no thiab, vam thiab cia siab hais tias koj yuav los koom peb thiab yuav tau ntsib koj rau ib hnub tom ntej no. Ua tsaug ntau.